Pernah kada? Kada pernah. Kada pernah pang. Menghendaki pacar orang? Pertanyaan. Kalau hanya bisa itu mencari yang parak aja pang. Mencari yang parak. Nah, buat apa jauh-jauh kalau ada yang parak? Iya. Kira-kira ada lah di sini wadah kita nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun Rudi Restu Bumi di channel Rudi Restu Bumi, dan kali ini saya kedatangan tamu yaitu Benny Adha Lesmana atau Beben. Iya, Benny Adha Lesmana atau Beben atau Bang Ben. Oke, Bang. Channel YouTube-nya Bang Ben. Apa kabarnya Bang Ben? Alhamdulillah baik, Bang. Baiklah. Baik banar. Nah, nih anak ni habar baik sudah ya kalo. Iya. Kegiatan apa? Kegiatan sehari-hari itu begawi. Ya, begawi lah. Apa lagi nih? Masih main musik lah? Musik sekarang tuh sudah jarang nih. Main YouTube pang? Main YouTube apalagi? Sandat ya, sandat. Berarti, oh, kada ampih, kada, cuma apa ngarannya? Vakum sementara ya. Inggih, bujur, vakum dulu. Nih, dalam tema kita podcast ini, kita hendak operasi, ibaratnya tuh obrolan perasaan hati. Nah, obrolan perasaan hati, aku nih hendak betakun lawan ikam. Oke. Suah lah jadi yang kedua? Jadi yang kedua, kada suah pang, cuma pernah ditinggalkan. Itu lain lagi kisahnya. Pernah kada? Kada pernah. Kada pernah pang. Menghendaki pacar orang? Pertanyaan yang mainstream. Skip, skip. Kada, kada. Kada pernah. Kada pernah. Iya. Kalau ai pernah kaitu nah, ada pengalaman apa kaitu dengan bebinian ikam yang paling menyakitkan? Mungkin yang tadi kah? Yang mana? Yang ditinggalakan tadi. Untuk itu mungkin pernah ulun ditinggalkan. Jadi lah lumayan lah, di awal-awal tuh kan sakit gitu. Tapi lama-kelamaan kan bisa move, napa jar orang tuh? Move on. Iya. Kada dibawa betetamba lah? Kada handak betetamba. Kalau ai kayak aku bahari. Nah. Kan suah kah? Dibawa betetamba lah, misalnya sampai apa gitu nah, sampai sakit hati banar gitu. Pacaran lawas, akhirnya ditinggalakan, gitu lah. Kan harapan tuh, harapan tuh selalu ada, ya kalo. Iya, bujur. Kita kan pasti kan punya, waktu itu mempunyai harapan hendak melanjutkan ke jenjang yang lebih serius. Tapi apa daya dan upaya, apa ngarannya, terpisahkan gitu nah. Bujur. Jadi pahitnya itu aja lah. Selama di dalam dunia percintaan, ais. Pahitnya itu pang, ulun rasakan yang paling, apa ya, paling pahit lah dialami selama hidup. Iya. Mungkin ini juga pertanyaannya lebih ekstrim lagi. Waduh, iya. Ikam tuh banyak begawi di mana-mana. Oke. Umpat ini, umpat organisasi ini, pernah lah ikam tuh menghendaki kawan sagawian? Oke. Jawab. Oh iya, ada. Jadi misalnya yang dahulu-dahulu kah atau yang wahini-wahini? Nah, dari dulu sampai wahini ai. Oke, dari dahulu sampai wahini lah. Dari dahulu tuh mungkin di sekolah, mungkin di organisasi itu pernah cinlok kayak itu. Pernah terjadi. Dan sampai sekarang pun misalkan di apa kali, di menyambat dulu. Jadi pokoknya ada di gawian atau di organisasi ada lah. Ada tarus lah. Ada. Kada jua pang. Oh, ikam terlibat cinta lokasi gitu nah. Menurut ikam cinta lokasi itu efektif kada kah untuk sebuah hubungan jangka panjang? Menurut ulun tuh tergantung situasi dan kondisi. Maksudnya tuh tergantung orangnya jua menyikapi. Nah, ibaratnya apa tadi jar pian, efektif? Efektif kah untuk masa jangka panjang kaitu nah? Jangka panjang lah. Menurut ulun itu makanya tadi, sejauh dari kitanya seorang menyikapi kedewasaan dari kitanya gitu lawan orang tuh. Nah, apabila kita rasuk, apabila kita bisa konsisten lawan orang itu, dan bujur-bujur komitmen lah. Komitmen bisa sampai jangka panjang kaitu. Kada masalah bagi ulun handak cinlok kah. Nah, ya. Nah, Berapa kali gerang kam patah hati? Patah hati sekali aja pang yang ulun paling ngerasakan, asik. Asik, patah hati sekali. Bagusnya tuh berkali-kali pang. Jadi kita tuh merasakan kayapa sakitnya tuh liwar. Jadi kaina tuh kada merasakan lagi patah hati tuh kaya apa, sakit hati tuh kaya apa. Tapi alhamdulillah mun ikam hanya sekali haja patah hati dan sakit hati itu. Apa ngarannya nih? Ada pertanyaan lagi, mungkin ini masih berhubungan dengan dunia percintaan ikam gitu nah. Iya. Ada rencana berkeluarga lakas lah? Kalaunya berkeluarga tuh pasti niatnya ada. Ulun pasti ada niatnya, tapi belum sampai lagi. Ada jodohnya deh. Ada jodohnya, ada calonnya lah. Calon itu kadada pang lagi lah. Iya. Tapi yang dihandaki itu ada. Aduh, PDKT. Pendekatan. Urang parak kah? Kalaunya bisa itu mencari yang parak aja pang. Mencari yang parak. Nah, buat apa jauh-jauh kalau ada yang parak? Iya. Kira-kira ada lah di sini wadah kita nih. Di wadah kita nih ada. Ada banar kaitu nah. Tapi ulun kada handak menyambat. Habis sampai. Lumayan. Parak rumah. Aduh. Full sensor. Iya, bisa aja kena. Aduh, hai. Mungkin itu. Aduh. Mungkin itu. Anu, kuliah di jurusan bahasa lah. Iya, bujur. Kita pindah pulang ke topik. Iya. Jurusan bahasa. Sampai saat ini mencoba mengajar tuh pas apa? Mengajar. Nah, mengajar mapel bahasa Indonesia tuh pas turun ya, maksudnya kayak turun ke lapangan langsung ajar, maksudku. Oh, iya. Magang, selain magang tuh nah, iya. Selain magang dulu pernah di 2014 dan 2015 kalau nggak salah. Nah, itu mengajar di SMK Al Hidayah Barabai. Nah, waktu itu kan belum ada. Belum cukup lah. Iya, belum cukup. Bujur. Belum ada gurunya, belum cukup, kayak itu kekurangan. Jadi ulun yang melajari setumat di sana. Nah, habis itu ada guru baru masuk gitu. Tapi kam wahini kam mahir di bagian TO, jadi dipercayakan untuk TO haja ya kalo gitu nah maksudnya. Inggih. Maksudnya tuh kan sambil lah gitu nah, ada maksudnya maisiakan jua ya kalo. Inggih, sambil-sambil. Sambil-sambil ada, ya. Nah, maisiakan. Nah, Ben, nih di hadapanku nih Ben ai ada produk kalo nah. Produk apa ngarannya ini, Ben?